January ni 12nak nifatin Baibal relnak cacang hna cu Genesis dal 30 le dal 2 cang khat in dal 30 le dal 5 cang 20 le cang 9 tiang. Jakob cu a kal lengmang i Pathian vancungmi nih khan an ton. A hmuh hna tikah, "Hihi pei Pathian ralkapbu a si hi," a ti i cucaah cuka hmun cu a min ah Mahanaim a sak. Jakob nih a u Esau sinah khan Seir peng Edom ram ah cun lamkaltu a hei thlah hna. Hi bantukin nan va chim lai, tiah a cawnpiak hna. Kei Jakob na salpa hi Laban sinah ka va um i cu can cu kir loin khua ka va sa ti kha ka bawipa Esau cu chimh kan duh. Caw le laa le tuu le meheh le sal kha ka ngei ve hna i na zaangfahnak hmuh awkah atu hi Bawipa na sinah mi ka rak thlah hna, a ti. Lamkaltu kha Jakob sin i an rak kir tikah, "Na u Esau sinah cun kan va kal i asinain nangmah ton awkah khan a rak i thawh cang. Mi 400 aa ratpi hna," an ti. Jakob cu a thin a phang ngaingai i a awlok a chong. A sin i a ummi minung hna le a tuu hna le a meheh hna le a caw hna le a kalauk hna kha bu hnih ah a ṭhen hna. Esau nih a bu hmasa u hi kan tuu ai kun, a hmanung u hi cu a luat kho lai, tiah a ruah. Cun Jakob nih khan thla a cam i, "Ka pu Abraham Pathian le ka pa Isak Pathian, ka thlacamnak hi ka theihpiak tuah. Bawipa, nangmah nih na ka thawh i, 'Na ram le na rualchan hna sinah kir law na caah thil cu tluang tein ka umter ko hna lai,' na ka ti. Na sal ka cung i na zaangfahnak le zumh awk tlak na sinak na langhtermi hi a hmu dingah aa tlakmi ka si lo. Jordan tiva kha ka ṭhiangṭhunh he lawng ka rak tan. Sihmanhsehlaw atu cu hi bu bu hnih hna he hin ka rak kir. Cucaah cun ka u Esau kut chung hin ka khamh ko tiah kan nawl. Kanmah doh awk le hrawh awkah hi nu le ngakchia hna tiang hin hrawh awkah a ra rua tiah ka ruah i ka thin a phang ko. Na caah thil cu tluang tein ka umter ko hna lai i tefa kan pek lai i an tam tuk ah a rel in rel cawk an si lai lo. Rili kam thetse zat khi an si lai, tiin bia na ka kammi kha philh sawh hlah, a ti. Cuka i zan khat a riah hnuah a ngeihmi chungin hi thil hna hi a u Esau laksawng ding caah a thim hna: mehehpi 200 le meheh tum 20, tuupi 200 le tuutum 20, hnuksur liomi kalauk 30, an fale he cawpi 40, cawtum 10, laapi 20 le laa 10. Run khat kha a sal pakhat cio a zohter hna i annih cu a thawh hna i, "Ka hmaiah rak kal chung u law run khat le run khat kha aa hlat nawn in zulhter hna u," a ti. Sal hmasa bik kha a thawh i, "Ka u Esau nih an ton i, 'Khuazei ah dah na bawipa cu a si? Khuazei ah dah nan kal lai? Naa ṭhitmi na saṭil hi aho ta dah an si?' tiah an hal tikah, 'Na sal Jakob ta an si. Ka bawipa Esau nangmah caah laksawng ah an kuat. Amah Jakob cu kan hnu te ah hin a ra lio ve,' na ti lai," a ti. Pahnihnak pa le pathumnak pa le saṭil a ṭhitu vialte kha aa khat cio in a chimh hna i, "Esau cu nan ton tikah hiti hin nan ti lai: 'Asi, na sal Jakob cu kan hnu te ah hin a ra lio ve ko,' nan ti lai," a ti hna. Jakob nih cun, "Ka hmai i ka rak kalter chungmi laksawng nih hin a thin a damter lai i keimah i ka ton tikah cun a ngaihthiam zong maw a ka ngaihthiam khawh tiah a ruah. Laksawng cu an rak kalpi chung i anih cu cuka an riahnak hmun ah cun cu zan cu a rung riak. Cun zan ah cun Jakob cu a tho i a nupi pahnih hna le a salnu pahnih hna le a fa 11 hna kha aa kalpi hna i Jabok tiva kha tan tawnnak hmun in a tan. Khattelei ral i a chuahter dih hna hnuah a ngeihmi thil vialte zong kha varal ah cun a kalter hna. Amah lawng hnuah a tang. Cun mipa pakhat nih khuadei tiang a hung paih. Mipa nih cun ka tei kho ti lo ti kha a hmuh tikah Jakob cu a khel ah a thongh i an i paih lio ah cun Jakob cu a khelruh a pelh. Mipa nih cun ka thlah, khua a dei deng cang, a ti. Sihmanhsehlaw Jakob nih cun thluachuahnak na ka pek lo ahcun kan thlah bal lai lo, tiah a leh. Mipa nih cun na min ahodah a si tiah a hal i Jakob tiah a leh. Mipa nih cun na min cu Jakob a si ti lai lo, Pathian zong na paih, minung zong na paih hna i na tei hna, cucaah na min cu Israel a si cang lai, a ti. Jakob nih na min ka chimh tiah a ti i asinain anih nih zeicahdah ka min cu na ka hal a ti. Cun Jakob cu thluachuah a pek. Jakob nih Pathian kha hmaitonh in ka hmu nain ka nung rih a ti i cucaah cuka hmun cu a min ah Peniel a sak. Jakob nih Peniel in a chuah ah ni zong a chuak ve. A khel ruangah cun a bei. Cu ruangah cun pei atu chan tiangin Israel tefa hna nih hin khelbo cung i a ummi tit an ei lonak hi a si cu. Jakob a thonghnak kha cu tit hlum ah cun a rak si. Jakob nih Esau minung 400 he an rat kha a hmuh i cucaah ngakchia kha Leah, Rachel le salnu pahnih hna kha a pawt hna. Annih le an fale kha hmaisuang ah a chiah hna. Cun Leah le a fale nih khan an hun chan hna i Rachel le Josef cu hnu bik ah a chiah hna. Jakob cu an hmaiah khan a kal i a u a phak hlanah voi sarih vawlei ah a kun. Esau tu nih cun a hun zuanhnawh i a kuh i a pom i a hnamh. An pahnih in an ṭap. Esau cu a hnuhmai a hun i mer i nu le ngakchia kha a hmuh hna tikah, "Hi na sin i a ummi hna hi mi zeidah an si?" tiah a hal. Jakob nih, "Bawipa, hi hna hi Pathian nih a ka zaangfahmi ka fale an si," tiah a leh. Cun salnu kha an fale he an ra i an kun. Cun Leah le a fale kha an si. Cun a hmanung bik ah Josef le Rachel kha an si i an ra kun ve. Cun Esau nih bu dang ka tonmi hna kha tah zei sullam dah khakha a si a ti. Jakob nih na ka zaangfah khawh nakhnga ca i ka rak thlahmi an si, Bawipa, tiah a leh. Esau nih cun, a za in ka ngei ko, ka nau. Na ta cu nangmah caah i chiah ko, tiah a ti. Jakob nih, cuticun si hin hlah seh, na ka zaangfah a si ahcun kan pekmi laksawng cu ka cohlanpiak ko. Hi tluk in ka cung i na ṭhat caah na hmaihmuh hi ka caah Pathian hmaihmuh tluk a si. Nangmah caah ka rak phorhmi ka laksawng cu ka cohlanpiak ko hna. Pathian nih a ka zaangfah i ka herhmi vialte kha a ka pek ko, a ti. Aa lak hlan lo a nawl lengmang. Esau nih cun, i tim u si law kal u sih, kei nan hmaiah ka kal lai, a ti. Jakob nih cun, Bawipa, ngakchia cu thazaang an ngeih lo le kan tuu le kan caw hna an fale hna he ka ruah hna awk a herh kha na hngalh. Fak tuk in kan kalpi hna ahcun nikhat hmanh a si ah a run ningin an thi ko lai. Cucaah cun ka bawipa rak kan kaltak ko. Hnu in duhsah in ka run in zulh lai. Seir i kan in phak hlan tiang kan kal khawh chungin Ngakchia le caw hna he ti cun kan ra ve ko lai, a ti. Cun Esau nih, Ka mi hi tlawmpal in kan chiahtak kun lai, a ti. Sihmanhsehlaw Jakob nih, Cucu na ka zaangfah caah a si taktak ko, Bawipa, asinain a herhnak a um lai lo, tiah a ti. Cucaah Esau cu cu ni ah cun Seir lei ah cun a kir ṭhan. Jakob tu cu Sukkoth lei ah khan a kal i cuka ah cun amah ca i inn le caw ca i dornak thlam kha a sak hna. Cu ruangah cuka hmun cu a min ah Sukkoth ti a si. Jakob cu Mesopotamia ram khan a rak kir i Kanaan ram chung khua Shekhem kha him tein a phan. Khua hmailei i a ummi lo ah khan riahhmun cu a khuar. Cu lo cu Shekhem pa Hamor tefa hna sin khan ngun tangka 100 in a cawk. Cuka ah cun biakṭheng pakhat a ser i a min ah El Elohe Israel a sak. Jakob le Leah nih an hrinmi an fanu Dinah kha cu rammi nu cu a leng hna. Cuka ram bawi Shekhem, Hiv mi Hamor fapa nih khan a hmuh tikah a tlaih i a ihpi i a min a chiatter. A lungthin cu Jakob fanu Dinah cung lawngah cun a um i ngaknu cu a dawt i bia thlumthlum in a chawnh. Cun a pa cu ngaknu cu ka ṭhitpiak tiah a nawl. Jakob nih a fanu a min a chiatter kha a theih, asinain a fapale kha ramlak ah caw an khal i an um lo caah an ra kir hlan cu zeihmanh tuah loin a um. Shekhem pa Hamor cu Jakob he bia vaa ruah awkah khan a va kal i cu liote ah cun Jakob fapale zong cu ramlak khan an ra tlung. Shekhem nih cu bantuk thil ṭhalo a tuah i Jakob fanu a sualnak thawngin Israel mi a serhsat hna kha an theih tikah a lau in an lau i an thin a khenh ngaingai hna. Hamor nih khan a thawh i, Ka fapa Shekhem nih na fanu cu a duh. Cucaah cun a nupi ah kan pe ko. Ṭhitumnak in hmunkhat i a ṭangṭimi ah i cang u sih law kannih nih na fanu kha kan ṭhit hna lai i nannih nih kan fanu kha nan ṭhit ve hna lai. Cun kan sinah kan ram chungah hin khua nan sa ve lai i nan duhnak hmun paoh ah nan um lai. Nan duhduh in chaw nan let lai i nan ngeihmi thil kha nan ta a si lai, a ti. Cun Shekhem nih cun Dinah pa le a ṭale cu a thawh hna i, Hi te hi cu ka zaangfah ko u law nan duhmi paoh kha kan pek ko hna lai. Zei laksawng dah nan duh? Man zong nan duh zat in hau ko u. Amah kha nan ka ṭhitter paoh ahcun nan ka halmi paoh cu kan pek ko hna lai, a ti. Jakob fapa pawl nih cun Shekhem nih an farnu Dinah kha a thang a chiat caah bia an leh hna tikah Shekhem le a pa cu an hlen hna. An thawh hna i, Kan farnu cu cuarpar tan lomi pa cu kan vatter kho lo. Kan vatter a si ahcun kan caah thangchiatnak a si hnga. Kan hna a tlak khawh nakhnga dingah thil pakhat lawnglawng a um i cucu pa vialte nan cuarpar nan i tan lawngah a si hnga. Cu tikah cun kan fanu cu nan kan ṭhit hna hnga i kannih zong nih nan fanu cu kan ṭhit ve hna hnga. Nan sinah khua kan sa hnga i miphun pakhat ah kan cang hnga. Asinain kan chimmi cu nan duh lo i cuarpar nan i tan lo ahcun kan farnu cu kan i lak lai i kan kal ko lai, an ti. An chimmi cu Hamor le a fapa Shekhem nih cun a ṭha ko tiah an ruah i Jakob fanu cu a duh ngaingai caah an chimmi cu khulrang in a tuah. A innchungkhar lakah amah cu biapi bik a simi a si. Khua hauka pumhnak hmun ah khan Hamor le a fapa Shekhem cu an va kal i an khuami cu, Hi hna hi kan cungah miṭha an si. Kan ram chungah hin umter ve hna u sih law an duhduh in khualtlawng ko hna seh. Kan ram nih hin a tlum khawh ve ko hna lai. An fanule kha ṭhi hna u sih, annih zong nih kan fanule kha ṭhi ve hna seh. Asinain hi mi hna, kannih he miphun phunkhat an si khawh nakding cu anmah bantukin kan cuarpar kan i tan ve lawngah a si. An saṭil le an chawva le an caw hna cu kan ta an si lai. Cucaah kan lakah um ve ko hna seh ti cu kan hna tla cio ko u sih, an ti hna. Hamor le Shekem nih an chimmi cu khuami vialte kha an hna a tla i pa vialte kha an cuarpar an i tan dih. Cu hnu ni thum an zual lingte ah khin Jakob fapa pahnih Simeon le Levi, Dinah ṭale nih khan an nam an i lak riangmang i a thli tein khua chungah cun an lut i pa vialte kha an thah dih hna. Hamor le a fapa Shekem kha an thah hna i Shekem inn khan Dinah cu an lak i an kal. An farnu a thang an chiat caah cun Jakob fapa a dang nih khan a ngan a fakmi cu an tuk hna i khua chung i thil sunglawi deuh paohpaoh kha an lak dih. Khua chung i a ummi thil he ramlak i a ummi thil he an lak dih hna. An saṭil run le laa le thil kip kha an lak hna. An chawva vialte kha an lak. Nu le ngakchia pawl vialte kha an tlaih hna i inn chung i a ummi thil vialte kha an i kalpi dih. Jakob nih Simeon le Levi cu harnak chungah nan ka paih ai. Atu cu hi ram chungmi vialte, Kanaan mi hna le Periz mi hna nih an ka huat cang. Kei cu mi tampi a ngeimi ka si lo. Cucaah cun hi hna vialte hi an i fonh dih i an ka tuk ahcun keimah he ka innchungkhar dihlak he an kan hloh ko lai, a ti. Sihmanhsehlaw annih nih kan farnu kha hlawhhlang bantukin tuah cu kan ing kho lo cu ta, tiah an leh. Pathian nih Jakob cu a thawh i, I tim law Bethel ah kal law cuka ah cun va um. Cun na u Esau sinin na zam lio i na sin i a langmi Pathian caah khan cuka ah cun biakṭheng pakhat in va ser, a ti. Cucaah Jakob nih cun a innchungkhar le a sin i a ummi kha an dihlak in, Nan i chiahmi ramdang pathian kha hlonh dih hna u. I thianh u law thil thiang i hruk u. Hika hmun hi kan chuahtak lai i Bethel ah kan kal lai. Cuka ah cun harnak ka in caan le khuazei ka ka kalnak hmanh i a ka umpitu Pathian caah khan biakṭheng pakhat ka ser lai, a ti hna. Cucaah an i chiahmi ramdang pathian vialte le an i tonhmi hnatonh vialte kha Jakob cu an pek i Shekhem pawng i a ummi kuhthing toiah khan a thuh hna. Jakob le a fapa hna cu kal awk i an i thawh tikah khan an pawngkam khuami hna cungah cun ṭihnak nganpi a tlung i cucaah an dawi ngam hna lo. Jakob cu a mi vialte hna he Kanaan ram khua Luz cu an phan. Luz cu Bethel a si. Cuka ah cun biakṭheng pakhat a ser i cuka hmun cu a min ah Bethel a sak. Zeicahtiah a u sinin a zam lioah khan khaka hmun ah khan a sinah Pathian a lang. Rebekah umtu Deborah kha a thi i Bethel khua thlang i kuhthing tangah cun an vui. Cucaah ṭahnak kuhthing tiah min an sak. Jakob cu Mesopotamia ram in a hung kir ṭhan tikah khan Pathian cu a sinah a lang ṭhan i thluachuah a pek. Pathian nih cun a thawh i, Na min cu Jakob a si. Sihmanhsehlaw atu ri hin cun na min cu Israel a si cang lai, a ti. Cucaah Israel ti a si. Cun Pathian nih amah cu, Keimah cu Lianngan Bik Pathian ka si. Fa tampi in ngei hna. Tefa tampi na ngeih lai i a cheu cu siangpahrang an si lai. Na tefa cu an tam tuk lai caah miphun tampi ah an cang lai. Abraham le Isak ka pekmi hna ram kha nangmah kan pek lai i cu ram cu na hnu i a ummi na tefa hna zong cu ka pek hna lai, a ti. Cun Pathian nih an i chawnhnak hmun ah khan Jakob cu a kaltak i vancung ah a kir ṭhan. Cuka ah cun Jakob nih rolung pakhat a bunh i a cungah cun din awk thawinak a toih i chiti zong a toih. Cuka hmun cu a min ah Bethel a sak. Bethel khua cun an i thawh i Efrathah khua in hla nawn an si rih lioah khin Rachel cu a nau ngan a fak i a zualhma ngaingai. Cu ti i a ngan a fah lioah cun nauhlawmtu nu nih khan, Na thinphang hlah, fapa na ngei ṭhan, a ti. Cun a thaw hmanung bik sinah cun a cah pah khin Ben-oni run ti u, a ti. Asinain a pa nih cun Benjamin tiah a min cu a sak. Rachel cu a thi i Efrathah lei kalnak lam ah khan an vui. Efrathah cu Bethlehem ti a si cang. Jakob nih a thlan ah cun philhlonak lung pakhat a phun i cu Rachel lungphun cu atu tiang hin cuka ah cun a um. Israel cu a va lan i Eder innsang ralchan ah khan a riahnak hmun cu a ser. Israel kha cu ram i a um lioah cun Reuben nih khan a fapa nupi pakhat Bilhah cu a ihpi. Cu kong cu Israel nih khan a theih i a thin a hung ngaingai. Jakob fapa cu 12 an si. Leah fapa ah Reuben, Jakob fapa upa bik, Simeon, Levi, Judah, Issakhar le Zebulun an si. Rachel fa ah Josef le Benjamin an si. Rachel salnu Bilhah fa ah Dan le Naftali an si. Leah salnu Zilpah fa ah Gad le Asher an si. Hi hna hi Jakob nih Mesopotamia ram ah a hrinmi an si. Jakob cu a pa Isak sin kha a phan. Isak cu Mamre ah khan a rak um i Mamre cu Abraham le Isak an rak umnak khua a si. Mamre cu Kiriath Arba ti zongah ti a si, Hebron ti zongah ti a si. Isak cu a thih ah kum 180 a si. Tartlung nung in a mi hna cu thihnak ah khan a fonh hna i a fapa Esau le Jakob nih khan an vui. Pathian nih a bia thluachuah pe ko seh.